Hello. Dam kim tek hia? Bangci, gil khong a vai hia? An khong na nek khin uh hia guai? An zong i nek nai kei leh den ciang kikhop man khit ciangin ah i vekin ciah dingin ah inn tek ah zong kin thei hi. Hi in ah, tuni in ah a thakin ah Pasian maipha zong nuam hi hang. Amen. Tuni in ah eite lungkhamna, eite lungmangmatna pen Topa sung bekah. Amen. Eite lungkiatna, eite thanemna, mihing lam pan hi thei nawn kenteh, piang thei nawn keiteh na cihna pen, na cihte pen Topa i ompihna sungah hong lut in, Topa itna sungah na thathak khatvei hong la in. Amen. Pasian in nang hong gualzawhpih ding hi. Amen. Tuni in a thakin tha hong pia nuam ing u le naute, hih takah i dinmun kibang lo ding hi. Haksatna tuamtuam a nei om zong om mah ni hi. Ahi hangin ah a haksatnate gual tungtuang sak lo in ah Topa ci-in ah mitsuan in amah a thakin Pasian maipha zong nuam ahih manin vekin dingto ni maw? Lungkia ken, Topa nang a ding om hi. Amen. Ama itna in nang hong ban den hi. Amen. Ama itna in mi deidan nei lo hi. Amen. Na lungkiatna, na thanemnate hong za nuam a, nang hong thapia nuam khat om a, tua in Jesu hi ve aw. Amen. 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 I ci ngam dia? I lungkiatnate Pasian in hih thei hi ci i. Amen. A geih thei pen i pia thei dia guai, upna tah tawh. Amen. Um ngiat hi ngei ken. Amen. A piang thei lo nate a piangsak thei Pasian hi ve aw. Amen. Halleluiah. Tua i awte sangkha in tua Pasian phatna tawh nei khawm ni. Halleluiah. Nangmah kong bia uh hi Topa. Nang nong it bang hong it om kei Topa. Nang nong it bang hong it dang om kei. Yeah. Nong itna in kham le gunten lei zo kei ei Topa. Yeah. Kham le gunten lei zo lo. Pilna siamna in tel zo lo. Man piak thei lo. Lamdang nong itna lian. Amen. Come on. Kei hun kiang hun om ngei lo. Amen. Kei nong itna mong ngei lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi. Come on. Kha ve lai, kham le gunten lei zo. Kham le gunten lei zo lo. Lungsim takpi tawh. Pilna siamna in tel zo lo. Man piak thei lo. Lamdang nong itna lian. Kei hun kiang hun om ngei lo. Kei nong itna mong ngei lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi. Come on, eite nuntakna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahat o. Ka thahatna, ka lametna hi nang bek hi Topa. Nong itna deidan lo, deidan nei lo hi. Tua ngei lo hi a kicing. A kicing na. Nong itna manla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian, yeah. Itna Pasian. Oh, itna ngaihna. Itna ngaihna la sak ding tampi a om phial zongin, nong itna la bang hong sukha hi ve aw. Thu hoih thu manpha tampi gen ding a om phial zongin, nong itna thu bang hong vun zo om lo. Amen. Tua hi eite nuntakna. Tua hi ka nuntakna bul. Ka thahatna, ka thahatna, ka lametna hi. Come on. Nong itna theidan nei lo hi. Come on. Tuttuam nei lo hi. Ua kicing itna, nong itna phatla nei lo hi. Sanla nei lo hi. Lamdang lua nong itna, nong itna theidan nei lo hi. Tuttuam nei lo hi. Ua kicing itna, ua kicing itna, nong itna theidan nei lo hi. Amen. Sanla nei lo hi. Lamdang lua hi. Itna Pasian. Tua i biak Topa tungah na gen nop bangmah gen in. Amen. Na haksatna, na lungdamna Topa tawh khatvei hun la khawm ni a, kiho khawm ni a. Ka thahatna nang na hi Topa, ka lametna nang na hi. Yeah, yeah. Nangmah bek kong buang hi Topa, nangmah bek. Tua i Pasian tawh khatvei kiho khawm le zia lai ni. Wow. Yeah, kamtuam ngahte kamtuam pauna tawh. La, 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 la. Yeah. Halleluiah. Na lungkham hun ciangin ah hong nusia lo, na sap nak le hong dawng den Pasian om hi. Lungkia ken, lamet beisak ken, i Topa om lai hi. Amen. Mihing lam pan a piang thei ken den a cihte, tua i Topa itna sungah, yeah, a thakin a thak la khawm ni. Yeah. Eite i thahatna, i lametna, nong itna theidan nei lo hi. Guptuam nei lo hi. A kicing itna, nong itna phatla nei lo hi. Sanla nei lo hi. Lamdang lua hi. Come on. Itna Pasian. Halleluiah. Itna Pasian. Yeah, tua hi eite nuntakna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Upna tawh. Ka thahatna, ka lametna hi. Come on, tua hi eite nuntakna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka thahatna, ka lametna tua hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna, nong itna kicing, a kicing itna, nong itna zatna nei lo hi, zatna nei lo hi, lamdang lua nong itna, nong itna deidan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna, a kicing itna, nong itna bangla nei lo hi, zatna nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna Pasian. Itna Pasian. Jesu, ken nang hong it lua ing. It bang lopi mah nong it veve, nong itna thuk lua hi. Jesu, ken nang hong ngai lua ing. Kicing lopi mah nong it sese, nong itna lamdang si. Gen cim thei kei, sak cim thei kei, kei no Jesu. Jesu, ken nang hong it lua ing. Nang luang na kisak hai hia? Tuni-in ah nang hong it den Jesu om hi ei maw? Lungkia ken. Jesu, ken nang hong ngai lua ing. Kicing lopi mah nong it sese, nong itna lamdang si. Gen cim thei kei, sak cim thei kei, kei nong itna. Nuntakna nang khut sungah, nuntakna hu kei sung nong guan hi. Nang hang bekbekin ka nungta hi Topa. Nang hang bekbekin ka nungta hi. Ka sungtawng hong tel nang bek na hi Topa. Ka sungtawng hong tel nang bek na hi. A nungtang kisai dong nong za hi. Mawhsakna ama sung om lo hi. Mawhsakna nang sungah om lo. Itna mit tawh hong en den. Itna mit tawh hong en tawntung hi. Hehpihna, hehpihna midikin dong sang hi. Amen. Dikna khut tawh kei nong dom to hi. Come on, Jesu. Jesu, ken nang hong it lua ing. It bang lopi mah nong it veve, nong itna thuk lua hi. Jesu, ken nang hong ngai lua ing. Kicing lopi mah nong it sese, nong itna lamdang si. Gen cim thei kei, sak cim thei kei, kei a pat ban khat vei lai nuntakna. Nuntakna hu kei sung nong, nang hang bekbekin ka nungta hi. Nang hang bekbekin ka nungta hi. Ka sungtawng hong tel nang bek na hi Topa. Ka sungtawng hong tel nang bek na hi. Ka lungtang kisai dongdong za hi. Amen. Mawhsakna ama sung om lo hi. Mawhsakna nang sungah om lo hi. Itna mit tawh hong en tawntung hi. Hehpihna in midik hong tangsak. Hehpihna midik in nong sang hi. Amen. Dikna khut tawh, dikna khut tawh kei nong dawm to hi. Amen. Jesu, ken nang hong it lua ing. It bang lopi mah nong it veve, nong itna thuk hi. Jesu, ken nang hong ngai lua ing. It cing lopi mah nong it sese, nong itna lamdang. Jesu, Jesu, ken nang hong it lua ing. It bang lo, it bang lopi mah nong it, nong itna lamdang hi. Cim ding thei, sang cim thei kei, kei nong itna. Jesu, hong it lua ing. It bang lopi mah nong it veve, nong itna thuk lua hi. Jesu, ken nang hong ngai lua ing. It cing lopi mah nong it sese, nong itna lamdang hi. Ken cim thei kei, sak cim thei kei, kei nong itna. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, nong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it ing. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, hong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong hong it ing. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it ing. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it ing. Hong it ing Jesu. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it ing. Minthanna, pahtawina, biakpiakna khempeuh nangmah bek zong na kilawm hi Topa. A thakin na khut kong muan sungah Jesu min suang kong kiap kik uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Hih tuna teng a tuk kik ni, Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa itna kinga kisa hia guai? Topa itna nga i kisa hia? Hong it den Pasian hi. Amen. Music team te zong zia worship team te khatvei a ngaih thei penpen in khutbetna tawh muak ziahziah ni, pahtawi ni guai. Amen. Tuni-in ah kei hong dingto suak ning in ah, na ngei-ate kiang nih, a tawm pen nih pen nih na ho inla, tuni pen hoih deuh ve teh aw na kici vo guai. Wow, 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 wow. Wow, vam sam zei na kici leuleu vo le, na ngei-ate kiang wow, vam sam zei na ci o. Amen. Mi gualzo ding pa na kici vo le, na ngei-ate kiang khatvei lai. Mi gualzo ding pa, amen. A lawhcing ding pa, amen. Na kici lai vo, a lawhcing ding pa, amen. A thakin Pasian mizat ding pa na hi lo na hiam? Pasian mizat pa, Pasian mizat nu ding na kici vo guai, upna tawh, amen. Halleluiah. Tuni-in ah Topa hoihna khatvei pulak ni-in ah, Topa hoih hi a tawntungin, amen. Ei hoih loh teh, ei thupha i ngah loh teh Pasian hoih lo hi lo a, amah pen a hoih tawntung hi, amen. Come on, one, two, three. A kizom a thum vei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin. Amen. Topa hoih hi a tawntungin. Amen zong. Amen. Topa hoih hi a tawntungin. Khutbetna tawh. Woo! Topa hoih hi kei tungah. Amen. Upna tawh la ding hi hang. Amen. One, two, three. Amen tawh zom ding uh a tawpna. Okay. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi kei tungah. Tawpna. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi na innkuan sungah. Amen. Khatvei lai. One, two, three. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi Zomi Laizom pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. A kizom a khatvei. One, two, three. Topa hoih hi Zomi Laizom pawlpi sungah. Tua zong ngah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Tuni-in ah, a neu pen a lian pen zong ahi zongin ah Pasian kammal a gen nuam, Pasian kammal lot ngah a ci nuam khempeuh a vekin paito vo le, khutbengna tawh muak ziazia ni le guai. A tung hong kahto vo maw? Hong kigual vo, na vek hong pai pah le cin tua leh i hun pen save mahmah ding e. Galati a lian 5 a neu 1. Khrih in eite hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khin i hihna hangin tua suahtakna thu ah kipin om unla, sila suak kik nawn kei un. Matthew 18, verse 20. For where two or three gather together in my name, I am there with them. 1 Corinthians chapter 4, verse 20. For the kingdom of God is not a matter of talk, but of power. Late nambat 34, tang 1na. Topa ka phat. dong ding a, amah patna ka gengen ding hi. Rom a lian 8 a neu 14. Pasian Kha Siangtho in a makaih mite a Pasian tate ahi uh hi. Late nambat 48, tang 1na. Topa lian a, i Pasian khuapi sungah nakpi takin phat ding ahi hi. Efesa lian 5 a neu 10. Wow. Paunak a lian 3 a neu 5, lungsim khempeuh tawh Topa muang in, na kitheih in a sang kei in. Amen. Paunak a lian 3 a neu 33, Topa in migilote in a samsia a, thuman mite in a thupha pia hi. Late nambat 35, tang 1na. Topa aw, kei hong langpangte langpang inla, kei hong dote do in. Late nambat 46 a neu 8. Topa ka maingat tawntung a, ka taklam ah amah om ahih manin ka kiling kei ding hi. Amen. Psalm 29:11. May the Lord give his people strength. May the Lord bless his people with peace. Marku a lian 13 a neu 31. Van le lei mangthang ding a, ahi zongin ka thugente mangthang ngei lo ding hi. Amen. I om lai hia? I om nawn kei leh. Wow, na sia lua cina khut beng na tawh bek khat vei a thakin pia leuleu ni guai. Wow, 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 wow. Tuni in ah, khangno pan ahi zongin ah, pawlpi pan ahi zong, nupi papi pan ahi zongin ah, thuzaksakna a tuamtuam a hong i pah ni leh khut beng na tawh pai ding khempeuh. Come on. Halleluiah. Tuni tak hun nuam hun manpha ngahsak i biak Topa tungah lungdam i ko masa hi. Inah, a masa inah, tuni tak kha an nong bak ding i siapa Sia Lian Heilei AG Senior Pastor Sia Lian maw. Tua in kha an bak nang nei ding ahih manin nakpitak lungdam hang cih tua lungdamna kiko masa hang ei le. Tua ciangin ah thuzaksak pak dingin ah maikal Pasian in hong thukimpih leh maikal Sani nipi, Friday, Saturday, Sunday pen U Khual Tawng hong paita ding a, music vante zong tun ki-order in ah pawlkhat tua a mengpi zaw deuh, guitar center khawng a lak zeuhzeuh pak theih loh zaw deuhte, a hoih zaw deuh, gentehna in warranty tam zaw deuh na mun cih danin ki-la in ah tuate ki-order khinta in ah nungin upa pipa tawh zong kiho in ah tua tengah ki-order khinta in maikal ni thum ni hong tungta ding hi. Tua ahih manin ah maikal Friday, Saturday, Sunday U Khual Tawng hong om thei ding, vai nawngkai liang thubuaihuai om kei a leh amah Friday ni hong tungta ding ahih manin khangnote ahi zong upate a kuamah peuh nupi papi i pai nop le zong pai in hiah i sound system te gual ta ding hi hang cih tua kizasak hangin a diakdiakin khangnote bang pai kim ciat sawm ni maw, hun la tantan ni cih tua gen nuam hangin ah tuni tak zong la sin, la pawl sinna om ding, hun man khit takteh kuamah ciah kei ni cih tua le tukal sungin kipanta hangin Zomi nam ciang a ding, Zomi nam ciang a ding lam, ngeina lam khat ei pawlpi pan hong kingetna tawh kizui in tua ei pawlpi pan kinei in kal khat sung nasia takin lia Esther nong makaih in kinei ziahziah ahih manin tun a om lai zing ciang zong kisin ding in ah maikal zong a hun zui in hong zasak to ding ahih manin tua tengah khangnote zong a kuamah peuh thasan tek ni cih tua kizasak hang ei leh lungdam ei. Nasia lo e, good news vive ei. Maikalte bang cia le? Tawm khat a ngaih thei uh lai a. Bang kibawl ding a e, vok go ding maw? Bang a le, dena U Mung Sen cih pen. Tuesday e, Maikal, Tuesday maw? Bang bawl ding e? Music bawl ding hi mawk e ve. Amen. Nasia lo ding hi ta. Khude ding hi ta i ve, Maikal sawn khawngte bel nasia lo ta ding. Tua hi manin ah U Mung Sen hong gen mah bangin ah, khangno i vai khempeuh ah khangnote a pauan zo dingin Topan thupha piaksak ta hen. Tuni-in ah, hun awng sungah Lia Eli le nauten la khat hong sa ding hi. Khutbetna tawh muak ziazia ni le guai. Ko ka unau teng un ah na aw cih Topa min phatnang, Topa min phatnang nei tong. Nisimin hih leitung aw tampi ka bilin za e. Ka zakawte in ka khadahsak zel e. Lai Siangtho sim khukdin thugenin Topa kong sawt ciang, kei nong hopihna aw in hong thakhausak. Kei nong hopihna aw ne, ka bil sungah kum pen e, ka kha nong suak zel e, nong hopih ciang. na sia lua. Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Topa aw a za thei dingin mimal khat kim ciat Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah, a ban a pai Topa in ah thutomno gensak dingin ah Sasan, Lian Sansan, Jesu min tawh sam nei, khutbetna tawh muak ziahziah le guai. Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa hang. Haksatnate om lo hi lo in ah haksatnate hong gualzawhpih i biak Pasian hi. Tuni tak in ah khangno hun in ah, hun i ngah sung, hun thutomno sung in ah i kikupkhop ding a kong teel Lai Siangtho thulupi hi leh Rom a lian 8 a neu 14. Pasian Kha Siangtho in a makaih mite Pasian tate ahi uh hi. Hih Lai Siangtho tawh kituak in ah i thu kikupkhop ding a masa in ah ka deih a hi leh, hih Pasian in ama i a makaih mite Pasian tate ahih mah bang in ah en Pasian Kha Siangtho pen kibangci makaihsak ding cih tua a thulu masa ah i kikup ding kong teel a, tua ciang Kha Siangtho i cih ciang a, Kha Siangtho pen i pianthak a kipan leh a kei tui kiphum in ah Topa Jesu i san a kipan a eite sungah hong om ci-a eite in pen i up. Tua mah ahi zongin ah bang a leh Kha Siangtho in ah i nuntakna sungah eite hong makaih a, i nuntakna amah tawh tonkhawm a, Pasian i, ei leitung makaihna deihnate hi lo in ah Kha Siangtho makaihnate i zuih theih nadingin ah, tua Kha Siangtho pen nisim in ah lunggulh ding in ah bang a leh zong den ding maw. We have to seek the Spirit to prayer. I thungetnate panin ah Kha Siangtho pen i zon leh i lunggulh det ding, tua kigen nuam hang. Tua ciang John a lian 16 a neu 13na ah, tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding hi. Tua hin Kha Siangtho maipha i zon ciangin ah aman ah bang a leh i gift-te, i talent-te, he reveal our gift and talents, hong pulakkhia maw, i gift le talent-te hong pulakkhia in ah mite huh nading ahi zongin ah ei i ngimna, i mission-te i tangtung nading ahi zongin ah Kha Siangtho i zon ciangin ah amah in ah tuate pen eite tung panin ah Kha Siangtho Pasian in ah hong pulak thei in ah, tua bek tham loin, hih Kha Siangtho i nuntakna sungah amah tawh i paikhop nadingin ah tua pen eite in ah bang a leh nisim naisim a decision, choice pen i make kul le maw. Hih nisim naisim a i khentat ding hong kul in ah khatvei hih thu ngen in ah Topa na Kha Siangtho tawh hong omkhawmsak in, ahih kei leh khatveivei ciangin ah ei i leitung deihnate i nusiat kul, khatveivei ciangin ah bang a leh ei tua leitung deihnate nusia in ah i singlamtehte pua in ah hih Topa Jesu eite mawhna tang ding hong sih mah bangin ah i singlamtehte pua in ah ama nung i zuih ding. Tua ciangin ah Kha Siangtho in pen eite tawh hong omkhawm ding. Tua khit ciang thulu nihna ahih leh Kha Siangtho tungah bangmah i neih loh laitak, bangmah i hih loh laitakin ah Kha Siangtho tungah i kingat nang cih tawh kitha kipia nuam hangin, tua tangah hi leh nungkal a zong siapa in ah a thu a hun zatna a gen in ah eite pen khatvei leh hih Pasian na khat dan, lungdam dan, ahih kei leh i ngaihsutnate pen hih mangngilh pahpah ahi hangin ah Kha Siangtho, Pasian in Kha Siangtho hong sawl ciangin ah tua Kha Siangthote hanga bangmah i hih lohna pen i kiphawk kik thei. Tua ciang Topa tawh i hun zatna a tawm ciang ahi zongin ah Kha Siangtho ompihna pen kikhial in ah kimangngilh thei zel. In ah tua ciang Kha Siangtho lo tawh hi leh i upna, Jesu i upna ten zong khatveivei ciang leitungah, leitung nuntakna tawh kiom lai cianga kipuk kha zel maw, ze-etna sungah zong kipuk kha zel. Himah ta se leh Kha Siangtho pen bangmah i hih loh laitakin ah Kha Siangtho tungah kingat lehang Topa in ah i leitung nuntaknate hong zawhpih ding hi. Tua ciang tua bek tham lo in ah Kha Siangtho, ahih kei leh hih Lai Siangtho i sim ciang ahi zongin ah siate hong gen bek hi lo in ah Topa in ah hih Kha Siangtho i a hoihna, eite tungah hong kilatna, ahih kei leh Kha Siangtho tungah kinga lehang, Pasian tungah kinga lehang i nuntakna pen bangmah hi loh laitakin ah amah in hong zat theihna pen ei le ei i personal tungah zong hong kilangsak maw. Gentehna in ah nunga ko hih mission ka pai lai vua bang hi leh, ko ka khua ka tunna uh pen hih Istanbul khuapi hi in ah, ahi zongin ah tua teng panin ah nai 10 le nai 7 kipaina bus tawh zan tawntung nai 10 le nai 7 kipaina kipai in ah, tua dan khong i pai cianga bang a leh, hih tengah bang hi leh ei bang tun nai 10 le nai 7 bang hi leh hih teng pan Tulsa sang bang gamla zaw lai ding a ve maw, bus tawh i pai ciang. Tua hi in ah tua dan khong i pai cianga ei hi leh GPS kizang, ahih kei leh i phone kizang, tua dan ah hih leitung i nuntakna technology te tawh kimuang, ki-rely, technology tungah ki-rely kha pahpah e maw. Tua hi in ahi zongin ah tua dan in ah hih dan a Pasian a ding a i pusuah cianga Kha Siangtho i kina khat cianga, tua bang hi leh ko nai 10 le nai 7 bus tawh pai hanga i tun nading pen, i destination pen kitung veve, mite dong ahih kei leh i Pasian Kha Siangtho sungah kinga in ah, tua dan a hih ei leitung deihnate tungah kingak lo hang zong hih bangmah i hih loh laitaka zong Kha Siangtho in zong tua dan a a gamla, gam pualamah hih gamlakah i pai ciangin zong hong makaih in ah, tua ciang khat veivei lawmte tawh, khat vei bang hih ko ni khat bang ka lawmte tawh, a tua ni zana kong ciah ma deuh vua zana thu ngen in ah, hih bang a leh tun ei bang thu ngen ding hi ta, tua ciang mi pen muh nading haksa e maw, tua hi in ah mi tua ciang Pasian thu ngai nuam ciang khong zong muh nading haksa in ah thu ngen in ah, tua teng pana a zing cianga Pasian Kha Siangtho tungah kinga ding, bang a leh hih an khong zong bang a leh hih ei sum le pai tawh bangmah lei lo ding in ah, mite in hong piak ciang beka ante nek le dawnte pen ne pan ding hi hang ci lawmte tawh kithukim in ah. Tua cianga tuate pen hih sum le pai, ei sum le pai tawh lei kul vet lo a, bang a leh Kha Siangtho in ah mi lampi ah lam siausiau in ah cianga mite in ah amau in ah hong invite maw, mite in ah amau in ah hong welcome, hong sam in ah, tua cianga i nek le dawn ding, tua sun an bang hi leh ko tua tengah i om laitaka buhsi om lo, amau hi leh pong moh dan vive, moh dan vive hi in ah amau buh khong ne lo, ci dan hi in hih khauhsuai khong om vet lo i cianga, hih ei lah i Asian mi hih mah banga buh khong mah kiduh, ci dan hi in ah thu ngen Topa bang a leh hih ei zong kigilkial i cianga Topa kiangah thu ngen, Topa aw, buh hong nesak in, ahih kei leh amau an lim teng nesak in ci thu ngen ngen e, tua cianga lam paipai, lam paipai in ah, lam pen nai 2 nai 3 bang i siau khit cianga Topa in ah bang a leh ama i mizatte tawh hong kimusak in ah, amau bang a in ah hong sam in ah, bang a leh amau i duh dan, tua ama i thunget dan lian siset Topa Kha Siangtho in ah na zang, mite zang in ah i duh dan lian siset tua buh khong, tua ciang hih alu khong, tua laitaka zong hong nesak maw. Tua hi in, tua khit ciang tua pen sun an hi in ah, tua cianga ko hih tengah kong giak thei uh diam ci. Tua teng pana amau, ko pen bang a leh innkuan tam lua maw, amau hih refugee cianga inn neu khat sunga innkuan pen a pa tawh ci dan, a ta ci dan ah hih innkuan tam ci taka tam e, zi innkuan khong om zihziah in ah. Tua cianga hih tengah pen giak thei lo ding, ko pen innkuan tam lua e maw, mun awng lo hi ci. Tua teng pana ko zong aw ci in ah, tua teng pana pai pusuak in ah hotel zong dinga pai. Tua hi in ah tua ka pai laitak vua nitak an ne nai lo. Nitak an ne nai lo in ah tua cianga lampi ah hih amau minam hih lutunte maw, Muslimte, mi nih tawh, numei nih tawh kituak in ah, tua cianga kiho, kiho in ah, amau pau a kiho, i theih sunsun teng tawh kihoho in ah, tua teng pana kong hawh thei uh dia ci. Tua cianga amau hih ko ka lawmte pen ko team ah numei nih le pasal nih ahih cianga amau i ngeina ahih leh pen pasalte, numeite in pen pasalte amau in ah invite thei lo maw, pasalte in hong invite a level phadawm in ah, ahih hanga ki-invite thei lo ahih cianga kingah lo ding ci. Ahih hanga amau an tawi in ah, tua a an uh pen amau sanggam khong innkuanpih nei ci leng tuate a dinga a lei uh pen tua lampi ah a kiho bek na leng pen ka nitak an ding vua a an teng khempeuh hong pia e maw. Tua dan hi in ah Kha Siangtho hoihna tampi tak kimu kha in ah, nitak an sun an a kipan, nitak an a kipan tua dan a Kha Siangtho tunga i kingat cianga Topa in ah a tate i lunggulhna, i thungetnate hong dawng in ah, tuate na leng pana an ding, an nek ding, tui dawn ding hong pia in, tua Topa in ah ama i hoihnate maw, nisim naisim a i thungetna banga hong musak hi. Tua ciang a dang khat ahih leh Pasian in a neu penpen bangmah ahi lo, tuate mah hong zang nuam in, tua ciang hih tua ka pai mah vua zong hi leh ko khat vei leitung i hih mah banga Pasian lak ki-it, Pasian hong itna lak kithei, Topa Jesu eite hong sihna ci kithei in Pasian pen ki-it in ah, tua cianga Pasian sungah, Pasian min phatna, Pasian sungah omna pen nuam kisa maw. Lawm le gual tawh Topa phatna pen nuam kisa. Ahi zonga ze-etna pen i kim le paam pana hong lut thei zel e maw. Ko tua ka om laitak vua bang a ni tawp ni thimna a banga le kei lawmte tawh hih pasal nih le numei nih mah tawh kithim kha leuleu ci leng. Tua ten hih tua ko pen ka omna uh pana ka paina uh pen nai khat le lang kim khong kipaikhia inah. Tua cianga tua a city ka tunna diu ka tun uh cianga 12 nai khat khong sat ta inah sun an zong nek hun ta ci leng. Tua cianga ka lawmte tawh ko banga le hih ei Mangpau a mi tawh kihopih lo inah amau i pau maw, Arabic pau a kihopih kul ci leng. Tua cianga mi hopih inah, dam maw ci dan, ahih kei le amau pen hih i ko i ka na khatte maw, refugee te ahih le ahih loh thei in om ci dan khawng kihopih. Tua ciang kei pen hih le tua ka thim dangdangte pen ko nisima thim kibang lo ci leng. Ka thim dangdangte cianga amau numei nih le pasal nih ta mah tawh ko tua dan omkhawm den ci leng. I ko lah a tua nisima pau kisin ahih cianga i pau sin pen laibu tawh en inah mi tawh kiho kawm zel hi inah. Tua lawm i ei zong pen a khuak kitei lo lai hi lo hanga tua a dangdangte sang zong tawmkhat a pau pen kikhatchap zaw deuh e maw, tua Pasian hehpihna hin. Tua ciang tua ka pai uh cianga kei zong mi hopih pasalte lawmte na hopih cianga hopih kha inah, a hanga amau i culture ah pasalte na kha le cia hopih thei lo ding ci. Tua ka lawmte in ong ci inah tua cianga tua dan khawngah nang tua cih thei lo ding, tua cih thei lo ding, tua cih ding, tua dana om ding, tua dana om thei lo ding ci ong gen cianga ei zong mihing khat i nun i hihna tawh i lungtang na pian e maw. Ei zong hih bangmah i hih loh mah banga, i hih loh mah hanga banga le tawmkhat zong mi tawh zong kiho nuam ci dan. Ahih kei le ei zong kipau en nuam ci dan hi inah i lungtang ong na pian inah tua teng pana hih ze-etna thuak kha pah ci ni maw, lawmte tung pan mah a zong hi inah kithutuak lo inah. Tua cianga ka group vua pai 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 inah nga le lang cianga zong hih lawmte tawh ka vek vua kithutuak vet lo inah banga le ze-etna spiritual hih kha galdona maw, tua nakpi taka hih kha inah. Tua cianga nai 7 bang sat ta ko pen hih ka omna uh ka khuasung vua pai hun ta ci leng. Tua ciang kei zong khatvei ngaihsun inah hih banga le mite ading ahih kei le hih team mi li sung na lengah zong banga le hih dana lungduai zo lo maw. Ahih kei le hih dana patient zong nei lo ci dan, hih dana lungtom heh pahpahna tua lungsim kinei. Tua cianga banga le kei zong ngaihsunsun tua dana hih dana ngaihsutna tawmkhat hih i lungneuna tawmkhat ahih kei le kei tua ci kei kicing lo tawmkhat ong lut lian cianga banga le a pua pana zong ong lut ziahziah e maw. Tua hi inah tua teng pana ko zong ka ciah uh cianga bus tung pana zong hih ngaihsun ziahziah ngaihsun inah. Tua cianga tun kei inn ciah hi leng zong hih sangah hi ta leh pilna siamna lah kinei lo maw. Leitung lam pan bangmah lah kinei lo, sum le pai lah kinei lo, innkuan a ding bangmah lah hi lo. Inah Pasian nasemna hih mission paina na lengah zong hih dan na lengah lungduai zo lo inah Pasian a dinga zong hih banga Pasian na zong sem zo lo. Ci inah hih mission pai ci dan na leng zong hih tengah zong hih bang ci zo lo ci leng. Ci inah nuntakna ki-en neu inah hih banga le tun kei hih a si hi leng zong kuamah zong bangmah ci lo ding ci dan khong zong kingaihsun kha vat e maw. Tua hi inah tua teng pana i lungneu lua, i lungneu lua inah Pasian i banga le ze-etna tua Pasian na i sep nop ciang ci dan khongah tong tua dan khongah lungneuna ong tung mang inah ei bangmah hi lo lel dih ci dan khong tun si lel nik ci dan khong zong lungneuna ong om inah. Tua cianga ahi hanga hia ka giahna uh ka tun uh cianga hih ka siamahte khat uh inah banga kei tua teng pana zong hoih taka zong pau hi nawn lo in tua teng pana ong hopih inah. Tua cianga ong hopih cianga Pasian inah ei bangmah hi lo a neu pen na lengte pen maw, amah a dinga ong sapna maw, Kha Siangtho inah ei a neu pen bangmah hi lo pen, kicinna nei lo penpente Pasian i ong zatnopna ong musak inah. Tua ciang hih i Pasian inah hih tua dana trip pai ahih kei leh mission pai tua hihnate pen ei i leitung deihna hi lo, accident a kipai kha zong hi lo inah Pasian in ama deihna a om hanga ong paipih, i tua munte ong puak ahihna maw, ama i geelna sa om mah banga Kha Siangtho i geelna om mah banga ong puak hi inah. Tua mah bang inah hih Kha Siangtho in zong banga le bangmah hi lo pente zong ong na khat thei, Pasian tate Kha Siangtho makaihna hih kina khatsak peuh lehang bangmah hi lo pente zong ong domsang ding inah Pasian tate hi ding ci, tua tawh tha tuni tak kipia nuam hangin tua ciang khat kong gen ding, hih a kilawm kei a le leitung lam pan hi le zong bel kilawm lo inah hih pen banga le kei zong hi le ka leitung deihna tawh gen nuam lo in tua ciang ka din ma den mahmah na lenga zong lau e maw, lau in gen ngam lo inah ahi hanga I tun gen kei leng lah tua hi ka lungsim sung a ngom a kipan a, zan ihmut hang a nisim a ngaihsun den zel e maw. Nisim a ngaihsun den zel in ah suakta lo ka hih ciang a tua, tawmkhat hong gen ning la kitel, a siam a hoih lohna om a leh hong maisak un ci. Tua hi in tua, a tawpna kong gen ding pen hi leh, hih nung a i meeting a bang a leh, hih gospel paite pen a tatmat pian ding ci-in ah, tua ciang, limit omsak ding ci. Tua i cih ciang a Kha Siangtho hih Pasian Topa Jesu tua gospel paite ci pang dingte pen Topa Jesu dan mah hi in ah, hih teng hong pai ding ciang a sang lo ding, ahih kei leh hih dan a i tatmat ding, tua zah, tua zah ciangtan ding i cih ciang a, tua laitak a bang a leh kei zong ding nuam in ah, hang a khat hih ka lungsim sungah hong suak in ah, ei i pawlpi i thu bulphuh pen ahih leh ka kha tha bek tawh, ka kha tha bek tawh hi in ah, hih dan, ei hih theihna bangmah om lo, i pawlpi pen ka kha tha bek tawh, Pasian i kha tha bek tawh tuni ciang dong a kina khat hi in ah, ahi zongin ah hih dan a tua dan dinmun ciang ah Pasian i kha tha tawh hi kei leng, Pasian i kha tha hi kei leh i thu bulphuh pen muang kei leng, cik ciang i thu bulphuh zang ding ci, tua ni a kipan a ka ngaihsut leh kei zong, kei leh kei zong i ka suakta ka kisak lohna maw. Tua hong gen khian tua ciang leitung lam pan hong gen ding hi leng zong pilna siamna nei keng maw. Sum le pai zong nei keng, sang naupang khat mah hing, i biakinnte zong na khat mah in ah, bil zong hi mah ahi zongin ah, kei tawh kilawm lo hi ahi zongin ah, hih pen, Kha Siangtho tawh pen hih pawlpi bang a leh Kha Siangtho kimakaihsak a, i thu bulphuh mah bang a ka kha tha bek tawh tua i kimakaihsak ding. Tua mimal kim in ah genkhialhna om a leh hong maisak un la, Pasian in ah mimal kim, ama Kha Siangtho a bulphuh ngiat den dingin thupha hong pia ciat ta hen. Nasia lua ci-in ah, khatvei a kituak khin in ah, kong gen ma in ah, hih Sasan in amah gen, a khualzin vai uh pen hih dan a hong gen pungmawk hang a, amau tuah taktak ciangin ah khitui naptui tawh, lungkiatna tawh tuak hi a. En, hih ci ngaih ziau tawh i ngah hangin ah amau pen haksatna tampi tak a tuak a cih tua theisak nuam hi hang. Amen. Ahi hangin ah na khat peuhpeuh i kalsuan ciangin ah Pasian mah muang a, Kha Siangtho nangman hong ompih in ci-in ah, tua i Pasian om taktak hi cih amaute tungah teci om hi. Amen. Tua ahih manin ah khangnote zong, u sante dan ah, nau sante dan a na ut vua leh Pasian a ding kal khat suankhia inla, upna tawh, amen, tuate tungtawnin na lawmte tha pia lecin nang pen mi manpha hi ding na hi ve. Amen. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nasia lua ci-in ah kituakin khatvei khut van ding ni le guai. Nasia lua. Amen. Topa'n hong zang semsem ta hen. Tuni-in ah, sorry ei, den a, mi thak maimuakna hih kha pak lo in ah, siapa'n hehpihna tawh hong kahto hen la, mai thak zong nih le thum om maite hehpihna tawh nang nong hisak dia. Sorry peuhmah ei. Lungdam ei, siate innkuan, siapa, Sia Gin Do Lian, Heli AG, senior pastor pate innkuan, a innkuanpih nu sianu tawh, a tapa tawh, amau hong khel thei, hehpihna tawh a thum hong ding pak le maw. Lungdam ei. Ina, siate innkuan ina ei kiang tuni, amau pen Nipi tawh a kituah leh Nipi ni hun zang, a kituah lo, a kikal ahih leh, khuapih meltheihte kiang a pai zenzen uh hi ina, tutung ei kiang tawh a kituak kha, hiah Upa Thang Boihte ina kinga, Nu Tumte ina kinga, ina ei kiang weekend tawh kituak kha, tuni tak khangno hun ah hih bangin ah eite tawh hun pha ngah khawm ahih manin ah hampha kisa hi hang, lungdam hi hang. Siate innkuan a kalsuan a maban a masuan khempeuh Topa nasepna, Topa tuuhuang sung, Topa lenggah huan sung nasepna, Topa nong tonpihsak hen la, a vang tawh hong tuamsak in la, hong zatsak semsem ta hen. Lungdam ei, den ciang siapa tungtawn Pasian thu za thei ding ahih man lungdam hi hang. Nuam hang ei leh lungdam ei. Lungdam lua sia, Topa'n thupha hong pia ta hen, siate ahi zong zah, den ciang hun zang ding siate ahi zong. Tuni in ah, a ban zomto ni in ah, sumpi donna lam a pai ni in ah, sumpi dong ding in ah, Sia Lal Esther Niangpi hong pai phei un la, sumpi don sung, sumpi ap ding. Sumpi nawn zong sumpi ap ding hi lo. Sumpi ap ding liadem nawn zong hehpihna tawh om hia? Esther te, Niangpi te, Sianlal te, hong pai vo maw lei, zia hi takah sumpi donna hi na, sumpi don sung lasa ding tang mamang om kha hia? Om lo maw? Ok, music sian le worship team teng kah to la, la khat sa ni aw. Nem don om hia? Oh, sorry, sorry. Sianlal, hong pai pei uh, om lo. Esther dena, oh, nang mate. Sorry. Niangpi, Pa Thawng tapa na. Oh, tanu. Om lo maw? Oh, Niangpi ci na. Nuamboi hong pai o. Nuamboi hong pai o nang zong. Nuamboi tawh. Zia sianu le siapa kikal a pen. Mary, come on. Okay. Zong dong ziahziah vo maw le. Okay. Thungetna nei ni. Topa, nangma kepna cinnate tangin ah, tuni-in ah khangno hun mi hizah bang Topa nong kaihkhop manin lungdamin lungdam thu kong puak masa uh hi. Tuni-in ah Topa, nangma min pha cingin ah kong pai uh ciangin kote in ah nang ingin ah Topa nangma nong piaksa sumte hong khenkhia ing hi ung. Hih nang ingin ah kong khenkhiat uh sumte Topa nangmah in a lamdangin nangma hoihna mite tungah a kilakkhia sumte hi henla, ko piakhiate in zong Topa nangma lak panin thupha ka ngah semsemnate uh hisak in ci-in Jesu Khrist min suangin kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Jesu hong it lua ing ci tawh. Jesu, ken nang hong it lua ing, it bang lopi mah nong it, nong itna thuk lua hi. Jesu, ken nang hong ngai lua ing, kicing lopi mah nong it sese, nong itna lamdang si. Ken cing thei keng, sak cing thei keng, kei nong itna nuntakna. Nuntakna uh kei sung nong guan hi. Nang hang bekbekin ka nungta hi Topa. Nang hang bekbekin ka nungta hi. Ka sungtawng hong tel nang bek na hi Topa. Ka sungtawng hong tel nang bek na hi. Ka lungtang kisai dong dong za hi. Mawhsakna nang sungah om lo hi. Mawhsakna nang sungah om lo hi. Itna mit tawh nong en tawntung hi. Hehpihna midikin hong sang hi. Hehpihna midikin hong sang hi. Amen. Itna khut tawh kei nong dom to hi. Biakinn Jesu. Jesu, ken nang hong it lua ing. It bang lopi mah nong it veve, nong itna thuk lua hi. Jesu, ken nang hong ngai lua ing, kicing lopi mah hong it veve, nong itna lamdang si. Gen cim thei kei, sak cim thei kei, kei Jesu, Jesu, ken nang hong it lua ing. It bang lo, it bang lopi mah nong it veve, nong it lua hi. Jesu, ken nang hong ngai lua ing, kicing lopi mah nong it sese, nong it lamdang si. Pasian khutbetna tawh muak ziahziah ni. Amen. Tuni-in ah siapa a sam i pah ni maw? Sermon dingin ah siapa, a min kiat lian kei na siapa. I vekin dingto ni na, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Come on. Woo! Suak taktakin hong zang o sia. Cidam taka kimusak i biak Pasian in minthanna tang masa ta hen. Pasian in i gam panin ah a kha tawh hong lenkhiatpih in ah, hih gam hoih, lei hoih, mi hoih, kumpi hoihna hong tun ahih manin tua hong lenkhiatpih a hih mun hong tunpih i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Abraham pen Ur khua panin ah paipih in leitang hoih ahi Khanaan gamah Pasian puak a, tua khit zawh ciangin Jacob khang ciangin Egypt na tung kik uh a, Egypt panin ah lakhia teitei in Khanaan gamah a tun kik Pasian ahih manin, tuni-in eite mi hamphate hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Kha le tuni-in ah tha i lakkhop ding a i kong teel Lai Siangtho Luka a lian 19 a neu 1 panin ah 10na ciang sungah i zak denden ahi Zekhe thu mate, Zekhe thu tungtawnin ah tuni-in ah tha lakhawm leng ut ing. Hih bangin ah kong pai uh ciangin siapa hong gensa mah bangin ah, i tuak nana ah kikhawm ding, meltheihte kiang va pha ding ci-in ah hong lengkhia hi-in ah, tuni-in ah hih lai hong tungin nutumte lakah kinga in ah, siapa kiang ka hoh ciangin ah siapa in hoihtakin welcome in ah, hoihtakin hong muak in, hoihtakin hong hopih in ah, hunte hong piakna tungtawnin ah i nakpi lungdamna zong hong pulak ung. Siapa le hih pawlpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Zekhe i nuntakna Lai Siangtho siamte in ah hong et uh ciangin Zekhe dinmun pen tam simsim, dinmun tampi tak nei-in hong mukhia uh hi. Zekhe pen i tangthu sungah ahi zongin Zekhe nuntakna sungah a nasep pen siah ahih manin sian, sumsian siam Zekhe ci hi. Sum zong hi lo-in ah mihau khat a tun theih nangin sumsian pen siam in ah khat bang kumpite in siah pek khat, tukum pen siah piak pek khat hi hen o, dollar 1 hi hen o a cih pen bangci a mawk hiam cih leh a mai-ah a bem kiukiau khat a behlap leh kuang suak lian hi. Siam ahih ciang pek giat pen kumpi ah dollar 1 a lut ding pen ama lakah dollar 8 bang lut mawk ahih ciangin sumbawl hi lo napi-in ah hau mawk hi. Sumsian siam hi. Ahi hang Jesuh in tuate a zongin Jericho ah pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Ulian siahdong ukpa ci ahih manin hih Zekhe pen mi menmen, mi maimai hi lo-in ah, milian khat, ulian khat hi-in ah, ukna a nei, makaipi khat, usimu khat ahihna zong, ama dinmun sungah dinmun thupi ahi hi. Mihau hi, mata. Mihau khat cih Lai Siangtho in gen ahih manin mihau a tun tom. Huai tawh i Topa Jesu pen uliante zong a zong Jesu hi-in ah, mihaute zong a zong Jesu hi-in ah, a tom pen, a niam pente muh theih, a kiniamkhiat Jesu ahih manin, tuni-in tua Jesu pen misang pen, milian pen, mihau pen le miniam pen i muh theih a om Jesu ahih manin tu Jesu pahtawi in om ta hen. Halleluiah. Taihat marathon hawngah tai kidem cih i zak khol loh hangin taihat hi leh kilawm hi. Jesu a muh theih nangin tai hi. Singtung kah zong siam hi tuak hi. Theiba tung kah to ci hi. Ko pastor pawlpawl pen singtung kah khawng kahsak leute bel siam het lo ding kei ve ua. A hiang Zekhe siam mawk hi. A kah bek hi lo, a kum lam zong siam hi tuak hi. Kum mengmeng cih i mu hi Lai Siangtho sung mate. Piakkhiatna hat mahmah hi ve. A kikhel ciangah Topa ka neihsa a langkhat ci lian inah, hih panah dinmun nam sagih bang nei inah, hih pa nuntakna tungtawn in tunin Kha Siangtho in eite hong lawng ta hen. Halleluiah. Jesu mu nuam ahih manin Jericho khua-ah Jesu hong pai-in Jericho a tun tak ciangin a paisuak ding dan inah hong pai nennan in nungzui tampi tak le mipi tampi tak inah zui hi. Bang hang zui? Jesu in misi thosak, cina damsak, khomun pum nih le ngasa tawn nih, mi 5000 vak kham, 5000te sungah numei naupang kisim lo ci ahih manin, numei naupang om lo hi loin kisim lo ahih manin Lai Siangtho siamten 5000 bek hi lo ding hi cih khan man uh hi. Tua leh Zekhe in a thawm a ging hong zak tak ciang hong taite ta inah, Jesu mu nuam a hong tai leh a tun tom ci, a liah om ci. Tua leh mi tampi in na lian tua Jesu mahmah kidawk thei mahmah lo. Tua Jesu mu thei lo, kidawk thei lo. Zekhe inah a tun tom mana Jesu a mu thei lo ciat khat ahi hangin a ciatpi i sungah a thupi pen a liah a dal om ahih man Zekhe in a mu lo hi. Tun tom mana khua mu lo ci bang om kei. Tun tom mana khua, mitmang ci zong om kei. Mittawte mittaw hi ziau in tun tom hang kimu thei hi. Tua ahih manin a dal na sia ahih manin, tua a dal teng i et tak ciangah kua teng hiam cih leh Jesu kiang a kibulsak teng, Jesu kiang a naih teng, Jesu i sawltak teng inah, naih inah Zekhe in Jesu mu thei lo. Khat veivei mite in Jesu a muh theih nang a dal taktak pen ei hi zaw kha tam cih pen khat veivei lungngaih huai hi nguai. Kha Siangtho in lawng kim ta hen. Sianginn do liante khawng in a daldal ahi mel zong i thei lo e. Halleluiah. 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 Tunin i nuntakna sungah tua Jesu pen Zekhe a muh theih nangin, Zekhe banga Jesu a mu nuam, a kha in a lunggulh mi tampi takin Jesu a muh theih nangin tuninah a dal ei Khristiante hih loh nak, nakpi takin thupi ding hi. Amen. Khua dak zel, Jesu mahmah mu thei lo. Jesu kul a om hia? Mu thei lo. Peter zong mu zel, Johan mu zel, Jakob mu zel. Jesu in thu taktak a vaihawm ciang ahi zongin, vai tuamtuam vai thupi a neih ciangin ama bul tektek ah a om mi thum pen Peter yu, Johan, Jakob hi. Hih teng i min pen kimu tawntung hi, hih teng thum pen. Johan maw, Jakob maw, Jesu maw, Peter yu maw, ahi kei leh nungzui bul a kisa teng kiliah hi, ute naute, tuninah. Zekhe a tun tom manin Jesu a mu thei lo hi cih pen ciat thu khatah man hi. Ahi hangin Peter ute, Johan-te sang, nungzuite sang, sang zaw le bel mu mah ding hi. Ahi hangin a dal, a dalte thupi hi. A dal om ahih man Jesu mu thei lo ah. Ahi hang tu Zekhe, tua Zekhe pen Jesu a dal om hangin muh loh sawm loin muh teitei sawm ahih man kal khat hong suan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i nuntakna, i tapidaw nuntakna, i Khristian nuntakna ah tua ciangah tua Jesu tawh kimuhna bul taktak, Jesu hauhna taktak, Jesu i damsakna taktak i ngah kei leh hong dalte nusian maikah lai ding hiam? Halleluiah. Amen. Nuak pahpah lo ding e. Thu khawng ngen inah ka thunget zawh kum thum pha ta. Ngah nai keng. I Pasian om lo hiam cin. Pasian om lo hiam cin. To kei mah ta. Zekhe pen a hoih mahmah na muh sawm teitei ahih manin. Halleluiah. Amen. Amen. A liah a dal khempeuh taisanin Jesu le mipi mai-ah tai. Bangtan tai cih bel Lai Siangtho gen nawn kei. Muh phak khop khan khat tan. A muh theih nang lampi zongin ah ong tai, ong taite tai. I nuntakna sungah, ei Zomite sungah, i Jesu pen bangci ding hia? Gumpa cih khawng ciangin gal theih leng kilawm sa hi. Ahi hang a taktak ah i muh ding. Jesu Gumpa Topa sanna bek hi lo-in ah, tua Jesu liamma hangah damnate a taktak ah ei sung, ei cinate tung ong tun theih taktak nang tai zek kul ding hi ei guai. Halleluiah. Jesu zawnkhalna hangah hauhna zong tai zek kul ding hi ei. Amen. Jesu hangah gualzawhna zong i ngah nangin tai zek kul ding hi ei. Kal khat tai lai photphot ni. Kal nih tai lai ni. Amen. Halleluiah. Tua leh Zakhe hong tai leh a mailam a theiba, 77 version a pen theithek ci-in ah. Tua hi kong sim, ka tawi Lai Siangtho sungah theiba ci-in ah. Ko bang theiba ci zo. Theiba sang deida om ahih ciangin Zakhe pen a mai singtung kah siam maw siam lo, tendan kah ngei maw kah ngei kah lo maw cih ngaihsun nawn lo, Jesu mu nuam lua ahih ciangin pom hadatin teih taka hih tawh hih dawn ong kah a dawn ong tung. A dawn pan a en leh Peter zuh lu mah mu zel. Johan lu mah mu zel. Jakob lu mah mu zel. Mu thei nai lo hi tuak hi. Ahi hang Jesu in mu hi. Halleluiah. Halleluiah. Zakhe in tua hun ciangin theiba tung a kah ciang Jesu mu kici lo. Zakhe pen theiba tung kah ciang Jesu in mu ci ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Sangpi lunggulhna i neih ciangin Jesu aw kiza pan ding hi. Amen. Amen. Jesu in a Zakhe in bel a Johan maw, a Peter zuh maw, a Jakob maw, a Andrew maw, ahi kei leh tua, Sia Gin Do Liante pawlpawl maw, cih tel zo lo, khen zo lo. Ahi a, tuzah a hong hih tak ciangin Jesu in a lungsim mu ahih ciangin Jesu in sam in ah, Jesu aw zak ciang aman Jesu hi pen, Jesu hi cih tel thei pan ahi ve. Halleluiah. Tuni i nuntakna sungah maw, i Pasian pau thei hi ei. I Pasian mit a bawlpa mu thei hi ei. I Pasian beng a bawlpa ahih manin khuaza thei ahih manin nisimin ah amah tawh aw, Jesu aw i zak ding kisin dih photphot ni. Tua i nang vak ding hi. Halleluiah. I sum kisapte khawng i nang vak ding hi. Sum i kisap ciang maw, khukdinna Jesu tungah nget taktak sang bel i pamate kiangah nget khawng baih zaw zek ahi. Jesu in Zakhe hong kum in, kum suk tai, delh lian. Tuni na inn ah hong giak ding hi, hong tam ding hi, ci hi. Zakhe i kisap khempeuh tuni in ah, tua ni in ah, Jesu in dimsak in a muhnop Jesu mu hi. Ute naute, tuni in ah maw, hih Zakhe tungtawn in ah i kalsuan nang tampi tak om kha inteh, kalsuan lai ni. Marku sungah khut le khe a si mi khat li in hong zawng in ah Kapernaum biakinnpi sungah hong paipih uh leh Jesu thu hilh in ah a om ciangin biakinn sungah mi dimin hong pai thei lo hi. Jesu kiang hong tung thei lo hi. Tua mi lite in ah bangci kalsuan hiam cih leh, Jesu tawh kimuh loh phamawh ngaihsun ahih manin Jesu tawh kimuh theih nang lampi zongin, tua cinapa a dam theih nangin ah lampi khat hong zong hi. Ei, mi tam lua, ite kipal ngam kenteh ci lo hi. Tua khut le khe a si mipa hong zawngin ah, yah, inn tung khum ah hong kah a ci ve. Lampi hoih lai mun santaka mi li zawn pen kahtohna mi bangzah zawng ding cih pen i mitkhan bawl leng kituat thei hi. Tua le hih inn sangpi khat tungah kah nangin bangteng kisam cih pen i mitkhan bawl leng kithei ziau hi. Tua le tua Jesu, tua cinapa pen mi lite in khau tawh inn tung khum vutletin Jesu mai-ah khesuk cih Lai Siangtho in hong hilh a, i mu a, tua inn khum tung vuhlet khiat zah dong ciang ding ngaihsutna pen tuni-in ah upadi in thukhun in phal lo hi. Thukhun in phal lo hi. Inn vutlet cih pen inn neipa, biakinn neite in thu bawl thei hi. Ahi hang amau tua thu kibawl thei, tua upadi, tua thukhun cih lungngai lo, tua mi tampi cih zong lungngai lo, nuak se lo, hua lai kah hak lua inteh ci se lo. A kah theih nang lampi zong, Jesu khe mai-ah a khiat theih nang lampi zong, inn vutlet, i inn kisia inteh ci lo, khesukin Jesu in na mawhna kimaisak hi, damta in ci lian hi. Halleluiah. Hua lai-ah a pai laitak mu lua Jesu in. Hih lai-ah kah ding a kipat laitak mu lua Jesu in. Inn teng playa tawh bang tawh ahi zongin ah a phel laitak zong mu lua ahi hangin, hihna khempeuh khenga Jesu khepi phung a tun ding Jesu in ngak a, tua Jesu khephung hihna khempeuh a dal khempeuh khenga Jesu kiang a tun ciang natna dam hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih manin tunin tampi gen nawn kei ni, mailam mah kong pai kikkik ciang hun pia leu cin ut kikkik ka hih manin. Hun tawh na sem na i mon mawte in tampi gen lo ding. Ute naute, Zakhe in Jesu a muh nopna lungtang khempeuh tawh delh hi. Amah tun tom min dalsak lo hi. A tun tom a phisian nangin theiba tungah kahto hi. Mipi i dal a phisian nangin amah tai dah lampi khat zong Jesu mu hi. Cina hong puate in ah hi thei kei ci loin a hih theih nang lampi zong teitei a, innkhum vutletin Jesu khe mai-ah a khiatsuk ciang cina hong dam hi. Tuni in ah hong dal innkhum ahih leh phel phot ni. Hong dal mipi ahih leh a mai-ah tai-in Jesu delh phot ni. I tuntomna in dal le zong theiba tung kai-in ensuk mai ni, tua leh Jesu aw i za ding hi. Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. Wow, na sia ei sia. Tha le ngah ung, la tom ei. Tua khawng ei vei thangahna. Amen. Cih ciangin ah, a gente thangah lo i cih lo in ah, khangno vai mahmah hi cih. Topa a lamdang takin nang siapa hong zangsak semsem ta hen. Tuni-in ah a thakin worship team teng paito unla, i tawp nadingin ah, i vekin dingto ning in ah, Pasian mah lungsim takpi tawh nangmah kong bia uh ci-in ah, i musician te, worship team te vekin hong kahto vo le, Pasian maipha khat vei zong lai ni aw. A tawpna ah siapa in, church pastor in thu hong khupsak le maw, hehpihna tawh sia. Hong bia ung, hong pahtawi ung, a siangtho vanglian Topa aw, sang penpa aw, hong liansak ung, aw nang bang kua dang om lo hi. dang om lo. Hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho, a siangtho, a lian Topa aw, sang penpa aw, hong liansak un, hong liansak un. Aw nang bang, aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thangvan a zo. Sim lei le thangvan a zo. Nang bang thupi na hawm le. Na vaihawmna khempeuh tangtawnin na ngai Topa. Tangtawnin na ngai. Come on, hong bia un. Hong bia un. Hong pahtawi un. A siangtho, a siangtho, a lian Topa aw, sang penpa aw, hong liansak un, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om, nang bang kua dang om kei Topa. Nang bang kua dang om lo hi. Sang pen, lian pen, thupi pen. Sang pen, lian pen, thupi pen. Nang bang min ngai dang om kei Topa. Min ngai dang, minthanna teng na ngai Topa. Minthanna teng na ngai. Hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho, a siangtho, a lian Topa aw, sang penpa aw, hong liansak un, liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang, hong bia un, hong pahtawi un, hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho, a siangtho, a lian Topa aw, sang penpa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho, a lian Topa aw, sang penpa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho, a lian Topa, siangtho Topa, nang bang kua dang om kei Topa. Hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho, a lian Topa aw, sang penpa Topa, nang tawh a kibang khat beek om lo a, kote a tungah nong itna, nong khualna lian zong tehpih ding om lo. Topa, tuni na min siangtho pan nang hong liansak ung. Topa, khangnote makaihna tawh tuni tak biakpiakna hun ka zat uh a pat a lai a tawpna ciang dong lungkim huai takin hong gualzawhpih manin zong lungdam thu kong ko uh hi. Tuni ka hih ka bawlna, ka gen ka sakte khempeuh na minthan nading sak inla, na mite ading thupha hong suaksak ta in. Topa, na kammal tungtawnin ah Topa Pasian, na mite siapate innkuan Topa na hong puak a, nangmah kammal tungtawnin ka kithapiaknate om mah bangin ah Topa, ka tuntomnate uh, mihing ka hihna pan un ah Topa Pasian, ka cinlahnate uh tawh a tucip mawk hi lo in ah tuni in ah nangmah mu dingin ah a kalsuan khia ngam na mite hi thei dingin ah Topa, nangmah Kha Siangtho ompihna hong tangsak kim ta in. Lamkal ah hong liangdal a tuamtuam om hi mah ta leh tuate khen ah Topa kalsuan khia in ah, nangmah tawh kimu a, nangmah tawh kimu mite nuntakna sungah om hoihna le hehpihna, phatnate khempeuh, etlawmnate khempeuh tangkim thei dingin ah na mite thupha hong pia ta in. A sisan manpha tungtawn a i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lak a, hong huh a, hong makaih a, thupha hong pia Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni hong kikhawm mimal kimte khempeuh tungah tu le tawntung hong om in hong kip den ta hen. Amen. La sin ding, la sin ding.